tutaŭ ĉu jen vi dia via dio kaj hodiaŭ mi volas paroli al vi pri du aferoj. Unue, mi scias ke mi ne portas mian oranĝan t-ĉemizon, sed estas problemo. Unue, tro malvarmas ĉi tie, sed due kaj pli grave, ĝi fakte iom post iom disŝiriĝas lastatempe. Jes, ja, mi scias ke estas terura problemo, sed mi ne scias kion mi povas fari. Mi fakte serĉis la interreton por novan kopion de tiu t-ĉemizo, sed mi ne povas eltrovi ĝin. Kaj tiam mi pensas, eble mi devas baldaŭ aĉeti novan t-ĉemizon, do kion mi povas fari? Donu al mi sugestojn pri nova t-ĉemizo, se vi volas. Metu ligilojn sube, aŭ eble vi povas trovi mian lastan t-ĉemizon. Donu al mi ligilon al tio, se vi vere povas trovi ĝin, ĉar mi volas aĉeti eble kvin aŭ dek kopiojn de tiu t-ĉemizo, por ke mi neniam havus tiun problemon denove. Fakte, kiam mi kreis ĉi tiun kanalon, mi tute ne pripensis ĝin. Mi fakte faris la nuajn kelkajn filmojn dum la sama tago kaj rimarkis poste, ke mi portas la saman t-ĉemizon kaj pensis: eble mi simple ĉiam portos ĝin. Do jen ĉio rilate al tio. Nun mi volas paroli pri la intervjuo en kiu mi partoprenis antaŭ kelkaj semajnoj. Nu, mi scias, ke mi ne priparolis tiun intervjuon poste en ĉi tiu kanalo, kaj mi faris tion, ĉar preskaŭ nenio interesa okazis. Jes, ja, progreso okazis, sed ĝi ne estas sufiĉe interesa por vi, miaj spektantoj. Sed merkrede, mi fakte ricevis novan retpoŝton de tiu entrepreno, kaj ili diris, ke ili volas doni al mi ilian decidon je la fino de merkredo, kaj kompreneble la tutan tagon merkrede. Mi simple sidis tie kun la manoj en la buŝo, pensante: ho, bone, finfine ili donos al mi ilian decidon, ŝajnis, ke mi ja havas la postenon, bonegan novaĵon. Sed tiam venis la fino de merkredo kaj mi aŭdis nenion, kaj tiam mi pensis: eble ili simple retpoŝtos min en la mateno de la posta tago, do ne gravas. Sed venis la fino de la posta tago kaj nenio okazis, kaj tiam venis vendredo kaj finfine mi ricevis denove retpoŝton, kaj ili diris: fakte ni donos al vi nian decidon iam en la veronta semajno. Kaj mi pensas: kio la fek, simple dungu min. Vi jam intervjuis min kvar fojojn. Fakte mi ne diris tion antaŭe. Ili intervjuis min entute kvar fojojn, tri fojojn per Skype kun tri diversaj homoj kaj grupoj. Estas tre stranga, mi neniam antaŭe en mia vivo estas tiom multe intervjuita. Ĉu ili simple volas vidi mian belan vizaĝon? Ne, mi ŝercas pri tio. Eble mi ne ŝercas, eble ĝi estas bela. Eble vi povas diri al mi: ĉu mi havas belan vizaĝon? Ĉu ĝi belaspektas? Tro multe. Nun mi devas atendi denove, sed estas alia problemo. Se ili ja donas al mi la postenon, mi devas diri al mia estro, kiu estas tre bonkora homo, ke fakte mi volas demisii de la nuntempa posteno. Kaj por la plejparto de homoj tio ne estos problemo, sed kiam mi estis unue intervjuita por ĉi tiu posteno, la estro fakte diris al mi kelkajn fojojn: ni nur volas dungi iun, kiu volas esti ĉi tie dumlonge. Ĉi tiu posteno ne estas por homo, kiu simple volas salti de unu posteno al la alia. Kaj kompreneble, mi ne havis laboron tiutempe, kaj mi diris: jes, ja, ankaŭ mi volas tion, kaj mi loĝas tre proksime. Do estus bonege por mi. Mi simple volas trovi laboron, kiu estas proksime al mia domo, kaj ankaŭ mi volas familian etoson, kaj mi scias, ke ankaŭ li volas tion. Li volas krei familian etoson en lia entrepreno. Do mi simple diris tion, kion li volas aŭdi. Kaj mi pensas, ke vere mi estus tie dum multe da tempo, ĉar mi fakte ne estas kutime unu el tiuj homoj, kiuj ŝatas salti de posteno al posteno. Sed kiel mi diris en mia antaŭa videoblogo, mi sentas, ke mi devas fari tion. Kaj se la nova entrepreno vere donas al mi la postenon, mi tiam devas iri al lia ĉambro, frapi la pordon, eniri, sidi kaj rigardi lin okule al okule kaj diri: fakte mi devas demisii. Kaj
mi ne volas, mi ne scias kion mi povas diri en tiu situacio. Mi ne simple volas diri, oh, mi volas demisii, ĉar mi trovis pli bonan laboron, ĉar fakte tio signifas, ke mi simple mensogis tra la dentoj dum la intervuo. Do donu al mi sugestojn pri tio, kion mi povas diri pri mia demisio, se mi vere demisios. Do diru al mi sugestojn. Kaj ankaŭ estas alia problemo. En mia departamento estas mi kaj unu alia virino, kaj ŝi laboris tie dum 2 jaroj, kaj ŝi fakte estis la sola homo. Do ŝi diris al mi, oh, estas bonega ke vi estas ĉi tie, finfine ni havas novan laboranton, ĉar fakte dum 2 jaroj mi ne povis ferii, ĉar estas neniu alia homo kiu povas preni mian laboron. Do mi simple devas senĉese labori, kaj mi eĉ ne povis ferii dum kristnasko. Do bonege vi estas ĉi tie, ĉar baldaŭ mi volas ferii dum unu monato, ĉar nun mi trejnis vin pri ĉio. Do estas bonege, kaj kompreneble mi nun pensas, mi devas diri al ĉi tiu afabla virino, ke fakte ŝi ne povas ferii, ĉar baldaŭ eble mi demisios. Se mi ja demisios, mi devas diri tion al ŝi. Kaj mi sentas en tre stranga kaj malbona situacio, ĉar dum mia tuta vivo mi nur demisiis de laborejo unu fojo en mia vivo, kaj tio estis de la armeo, kaj tio estis post 6 jaroj. Sed nun eble mi devas fari ĝin post 2 monatoj, kaj ve, mi ne scias kion mi povas diri. Do donu al mi sugestojn pri tio ankaŭ. Do jes, ja, tio estas ĉio kion mi volas diri ĉi-nokte, ĉar estas nokte ĉi tie. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmon aŭ malŝatas ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi demisiigos vin. Ha ha ha.